Так, санақ комиссиясы. Санақ комиссиясын шығардық. Тоқта, шығарғанда бұлай болады. Санақ комиссиясы Ербол мен Демеген деген жігітті қолдайсыңдар ма? Қайс, қолдарын көтеріңдер. Бір ауыздан ба бәрі? Қалыс қарсы бар ма? Жоқ. Бір ауыздан сайланды. Хатшының боламыз. Енді жігіттер, бұл жерге хатшы сайлауымыз керек. Протокол жазады. Хатшыға бір адам шығыңыз. Алтынбек, кетші. Кетші жазды. Нәкенов Алтынбек деген жігітті хатшы қылуға қарсы емессіңдер ме? Жоқ. Сайлы, қайтадан қолдан ба бәрі? Жоқ. Қалыс қарсы жоқ қо? Жоқ. Хаттаманың енді төрағасын сайлауымыз керек. Жиналыстың, осы жиналыстың төрағасына адам сайлауымыз керек. Кім шығарамыз? Бауыржан сұрайық. Қуаныш Бауыржан сұрайық, жігіттер. Қуаныш Бауыржан жазды. Осыған дауыс берейікші ал. Қалыс қарсылық білдіретін еріңіз бар ма араңызда? Жоқ. Бір ауыздан ба? Иә.